6:9. Prayer number 1. Kha ina iwui mirin hi sakda makhuimana. Varewui lukhamashanwui paokaphā chi shāki sākhavai Proho Jishuna khami chi sākupshap khavai himang hi iwui ningkachāngna. 77 years, Maichon Baptist Church Women's Society. 26 March 2023, Sunday, ngathor khokharum ngarān ngayei, 7 a.m. Choir seat, ajawui choir seat hi Jubilee Choir, Phungjam Baptist Church na pammida lei. Haokaphok laa, GL number 398, theme song. Haokaphok seihā, Mayowan Raman, Women Chairperson, Phalee Ngarumphung Baptist Church. Lan kachithei, Church Accountant. Lan kachikat laa, GL number 131. Kachikat seihā, Reverend Homingson Yingya, Local Pastor. Kasatsangme, N.G. Sangreisri, former pastor, Maichon Baptist Church. Masot laa, Jubilee Choir, Phungjam. Kathara tui pame, Febros, Women Chairperson, Aphung Baptist Church. Pulpit hymn 497. Matuime Reverend Dr. Mathotmi Vasha, Executive Secretary, TBCA. Khangazang laa, GL number 269. Khangazang seihā, John Mila Rungsung, Women Chairperson, Danrui Baptist Church. Arui ngathor hithāda program hi zattāra. Ithum akha hāngrumsa. Jishu Khrista chikhaleoda nathumna khayuiya awunga jisa. Ina khayuiya awunga jiakha Jishu Khrista jisa. Chithāda hāngsersa yang. Ina Jishu Khrista jiakha khayuiya awunga jiki jiko. Kala khayuiya awunga jiakha Jishu Khrista jiki jina nathumna yang. Cho, haophok haosa. Jishu Khrista. Khayuiya awunga. Ningshilāk haira. Arui assistant ranu, pastor ranu, hiwui stage hili kapammilu da hāngluishitda lei. Chingarāda, yaruili mangarumhaisa yang, nathumwui vang seat ngarānmi sāraida khaleina. Da sāpaikha mathang mathang kāmilu cho. Mai. Ma, ishiwui hi church na kateo kateo haokida, seat chi ngachee haokida, nathumli ngarānmi kahai apam hi kapam haiakha, mipam paiki jina yang, yaruibing, chiwui vangna yo. Kala iramwui deacon bingla sāpaikha hiva kakhuimihaolu cho. Iramwui deacon. Iramwui deacon bingla stage hiva seat kakhuimihaolu. Ara ithum saikorana haokaphok laa sāda KL number 398 theme song hi nganingkalaga sāngarumsa. Phaichon kha rāram, rāramshommida, Maichon leihali okthuida khaleiya ruichumnao saikorali, iwui, awui, nawui da makhailākla, awunga akha, church akhawui azingli khok khayang kasāda, nawui mangāli ringkhangarum saikora hivang ningkashi masot kachungkha midalei. Achā awo ayi thotli, shanao ithumbingli, mishang mirangli, tuila mamatuingasakla leikasā thotwui eina, Varivarana rāphākhuimi thang eina thuida, shanao ithumbinglila kachuiya ngaphamli kānganing ngasaklaga, hikathā haklāk kahaiya nitrei Women Society na ngakhoklaga singkāda khalei saikora hivangla masot kachungkha midaleiya. Zingkum 77 kakashungwui khayuiya philanla kahailāk haira, ngalung lanmihaira. Kala kakhanang sikafa saikorali ringkaphā khamathān samkaphangwui, akha eina akha maringkaphā katonga pheomi khangarokwui talala khonglāk haira Varivara, ningshi kachangkhatta. Philanwui azingli ot sāda, talakhon mamalaihailākla taida khaleiya mirin shongza hiliva, Maichonli okthuida khaleiya ruichumnao saikora khok khayang kaja alungli, Jubilee khamayonwui atheina da mathāsek eina leishimeida, khok kasāmeida okthui khavai nawui sokhami tāshungmilu kaji hila poda leiya. Mikumo ithum khamakhaowana. Aja ithum mathānthup eina mayonlaga malaihaipaiya. Kha nawui Manglā Kathara china ot sāmida, Maichon hili leida khaleiya church member saikorali Manglā china tharamida, mamalaihailākla Varivara nawui sokhami shānkhuilaga, aja ayi ngarāwui pheichon yunlaga, ringkaphā nitrei khamayon thāda shokrada khaleiya naongarā, ara azābingnala khamathā pheichon hi yunlaga, hakkhameiya hikathā nitrei chi mayonkhuishap khavaila Varivara nana somilu kajila poda leiya. Rāzangda khaleiya ithum saikorala ngarai kachā nawui sokhami chi mayākhuilaga hanungsershap khavai ngarai kachā nawui sokhamila tāshungmilu. Ngathor atamwui khokharum hila napāngli horsangga, nawui kharinga tui hākashokranu, nawui kharinga tui kapāranu, nali masot khamiranu, khanganāranu, katonga hi nawui ningyāng ungkhavai ngasā ngasakmilu da, saikora hivang ithumli ngatangkhui khami Jishu Khrista mingli seihā sāda kapona. Amen. Ajawui ngathorwui offering hi Women, Maichon Baptist Church Women Society wui vang ngasāra. Ithumna kashak kazā kayākha mathāda zākhuikhala, chiwui athishurda ningyāng ungda leiakha, ningtonglāk eina sangmilu, chiwui samkaphang athishurda mathāmeikharda masangmirangda khalei, kashak kazā vātda khalei ayur chi lokhuilaga ngarānmilui khavai sāki kajina. Nathumwui samkaphang offering chieina yang, chieina ningtonglāk eina Maichon Baptist Church Women Society li chikatmilu kaji hāngkhangaina. Kala arui ngathor hi kasatsang khami hi khiwuivang eina hithāda rāokhala jilaga, arui N.G. Sangreisui, former pastor Maichon Baptist Church, awui akatowui naomayara paisho hi angayā okathuiwui eina kānthui kahaina. Chiwui vang eina awui vangla ithum seihā kasāli phaningungmisa. Kala a masākapai leihaokida ngashun program li leikasā chi, arui ngathor program tight sālāk sālala, arui ngathor hili kasatsangmi khavai hithāda program hi kaseiung kahaina. Chi yaruili chitheimi khangaina. Ina marāluimara, lan kachithei hi church accountant na rāchitheihaora, kala lan kachikat laa hi KL number 31, 131, 131 hi sāra, kala kachikat seihā hi Reverend Homingson Yingya local pastor na sāmira. Chiphonda kasatsangmi hi NG Sangreisui, former pastor Maichon Baptist Church, ana rākhuimiranu. 26 March 2023, Sunday income. Tithes wui eina ungkazang 41,700, ningkashiwui eina 2,000. Church new building li Phalee Baptist Church na khami 1 lakhs, Masubam Somdal na 30,000. Ngathorwui income katonga ngarumlaga 1,63,700. 1,63,700 hi arui ngathorwui income na. Seihā sāsa. Shitkasang, kachihān, khangachee eina, ningtongda, manglā eina khorum phalungki kajiya, sāshap pangshapa kasā Akhava, Avā Varivara. Arui, nawui sokhami pokhui khavai, narao khikha masākhavaiya, ngazan khamataiya ili, nawui Manglā Kathara chihorāmilu. Manglāna khavao, manglāna shālāka, manglā eina polāka. Kala, lan khongsingmi, accountant ojāwui tunglila, nawui Manglā Katharawui kahor chi kaprāmilu. Inaongarā, inao saikorana, mathingrik eina otram khangatha, arui pung eina thuida athumli, manglāwui muiya chi, makasei thuimila athumwui tungli ngapui zatmilāklu. Nawui naongarāna, church na, shitsangda ningtongda chikat kahaiya lan hi, tharmida khuimilu. Kala khai khamor, mamasai ngasakla, darkar khalei chiwui alungli, pheisā zangkhangasaka, kasā Akhava Varivara, sāshap pangshapa Proho ishāmei. Chikat kahaiya nanaongarābingwui pāng, khao, lankhong, mamasaila, sorormilu. Saikora hi, kazingramra, okathuila, khaniniwui pangshap kasinga, katang makhavai wungnao, Proho Jishu Khrista nawui ming singda seihā sāda kapon. Amen. Rimeikapta ithumli, rimeikapta ithumli Kasā Akhava, rei khamataiya Varivara chili, kala katang makhavaiya Avāva chili ningkashi midalei. Aja Maichon Women Society wui mirar zingkum 77wui Platinum Phanit khamayon hiwui lungli, ilila Prohowui yaokahoma akha sāsāya jihaoda invite sālaga, atam chālāk eina kala official sālāk eina set sākahai kathi kasārwui pong eina arui ithumwui Akhavana matuiki kajiwui kala khangateiteiwui lungli khangachei khuirāhaira. Thālala Prohowui mingli phākhavai leiya jiakha, chila ningtun haosa. Iva, iwui program chi mavāpai kajiwui vang eina, i hila masamphangla shokra kaji hi iwui decision na. Kha office bearers bingna mathālāk eina adjust sāmida iwui atam khuikhangasak hiwui vang Proholi ningshiya. Rimeikapta khayāshi khangayiya Maichon Baptist Church wui Women Society phāshok khamiyabing, history la ithumli ngathumhaida church wui akhavābingli mihaida masamphangmanei kha, ani Mailong, ani Rashilong, ani Ringlong, khipā mameikhala, athumli Varivarana rāshichinmilaga, kala rākhangmathotmilaga, aja rāshungda 77 kakāwui lumkhalao hi thot chiwui mibingna teona haida, kala rumeinao vahongnao thāda ringkharāwui lungli, hithāda yarui mangāli maikalāk eina kala ringphālāk leishiri eina chong ngalenglāk eina masot kachigatwui atam masamkaphang rārai khararailaga Varivarawui khamayāwui lungli aja association wui akhavābing, kala society wui akhavābing, pastor bing, chili langmeida Jishuli shitkasanga khongnai luisai, kala pastor bing, women chairman, kala hokhui kapaiya katongali hokhuilaga, hiyākha tekmateida rākazip khangasak katonga hi Varivarali chihān chihamda horkasangwui atheina. Church hili iwui vanga manu khavaiwui church akhala ngasāya, chap khavaiwui church akhala ngasāya. I 81 li pastor wui vang hili rāzanga, kala 97 li i farewell khuikahaina. Varivarana lumashanda zingkum 17wui alung hili kachungkhala kharit khangavengla samphanga, ina khamanu samkaphangwui apong hāngga, i yaron shap sāhaoda church wui kathai kacham hi ritlāk eina leisāhaoda church wui development wui vang eina zingkum khani kathum hi lui vārāya church na. Zingkum akhali umorok luisai. Aja aramna memorandum chi shapshi tuili a petition nei kha ashiwui a memorandum hi a apamna. Hi umorok lui sālaga nguihuk eina phākhuilaga chinala income sāsāya. Zingkum akhali a usham sāda Ukhrulli sangyora. Zingkum akhali a, chiya zingkum akha maninglapai, me arui kotri hi, hi lui arui khikha kotri hi sākajina, chieina ram hoda chowkidar arui khikha saikahom akha phāsanglaga, ada ngalā huithuihaida guitar singlaga, ngalā huithuihaida, chiwui yāmgui longhai kala khikhikhawui shaimi kahaiwui kapharik china ili kahā thāda lalrol kaji akha samphanga, chieina kotri chila masāluila yuihaowa. Hithāda sāda hi atam akhali manu khavaila ngasāya. Kachapwui apong i hili rālaga ipreiwui ni khani, iwui phākhariwui ni khani pākhaowa. Pemphikas kazat rāzulaga kashap eina tangda ngahā 8 years, 8 months hi hospital li leithuikahai vang eina ishi Ojā Kongna local wui pastor, Phodangwui pastor sāsāda, ina masākapai chiwui vang, zatthuikahai chiwui vang, yaonaobingli ana zatromromlaga rāyang kaji, ina iwui ningli, mirinli mamalaikapai phungsāna. Ara hithāda kakazā hiwui vang eina masākapaiwui vang ngahāhālaga, okathui kānhaoda, shokchichan hailaga, khavung atam chitharanli ningli ritlāk kahai rāhaoda, inaongarā saikorali hokhuilaga, ara nasāvana phajaosei unglo dala marāholuimara kho, nathumna hānglaga, nathumna sāki kaji kho, ara ava dala mahoshokluimara, kala ali kashai chila maleiluimara da, soso chap, kachapwui atam rāshunga. I khalattana athumli machapchitheинgailala, i khalatta kachapva atamla ngathumda kachapva atamla rāshunga. Chieina chaka chili achap ngasakhaora jihaoda, kala chap phalungra jihaoda ne, chi chap ngasakhailaga, ara ithum khalatta ringki kajina, ngathor ngazin avali kasai chi maleiluimara, ava dala maholuimara da Herbert bing chi matuilaga seihā sāngarumhailaga, masāngla Ukhrul kazangli wisdom akha lokakhuina ina, pāyang kaja, ngashun zimikna horshonlala, ngayā thaomei shaithailala, shimkhurli ava maleiakha tangmang tinghai kaji pākhuilaga, chinala chāra tāngasaka. Masāngluila Mother Church mayonda, khikha Mother's Day mayonda, katonga china khalā rākahai chi nganai ungngasaklaga, ritlāk kahaiya ila, inaongarābingla chāra katā samphanga. Chieina ara atam hi khareireilaga shokran atam rāhaira da petition kālala chāda mashokkapai leihaoda i ningli akha phaninga. Varivarāwui calling chili i mayāda mashungda kharāna. Kala rākazangna. Shokthangla i khamong eina shokra kaji hi i ningli farewell wui shong mamatuilala ina sārākahai lungli i chi kaphaningna. Chieina shokthang athumbingli, oh, i khamong eina rāzang kho, ara i khamong eina shokhaoki kaji kho, pāngsei da chithāda pānghaowa. Chieina church hi iwui chapkhavai, church hi iwui manukhavaina kaji hi women wui shong kala iwui matui phalungki kaji shong mavāranglaga shulāk eina hāngkhangaina. Ara ajawui Platinum Jubilee khamayon hiwui ringkaphā sāda rida pastor sārākahaiya mibingli horākahai hiwui vang ajawui society, Women Society li ningshilāk haira. Kala founder bing hi, pioneers bing hi, iwui atamliya kharing sā kajina. Aja peihaira. John Mailong hi, kala John Rashilong hi, ringkasāna John Ringrong. Kha kachikathāva matheiphalungmana Niroi Longli. Athumbingwui otram khangatha hi, kala haokaphok hi, angayung shinkhui. Varivarāwui eina phorkhui, sutitkhui kaji hi, ajawui atheina phongkashokna. Bible pāyanglaga, "Take heed unto thyself." Na khalatta ning ngashatlu kaji tui hi samphanga. Khipāna matui, kachikathāwui atamli matuikhala kaji, na khalatta ning ngashatlu, tuipam mati hi machihopaimara kho da hānga. Timothy chapter 4 wui verse 16 li samphangra. Khiwui vang eina Paulna hi hāngkhala jiakha, Timothy hi nganuilāk eina Ephesus li pastor sāhaowa. Kala Bible li pāyangakha, khamashunga inaomayara. Kha kachangkhatva phasāwui apongva, phasā, khikha, ani khaniva relation maleimana. Paul shenglāk kahaiya Jihudina, kala shenglāk kahaiya Phariseena, ain law li peisālaga kharinga mina. Benjamin wui shimshangna, Gamaliel wui school eina tamkāda Jihudiwui ainla theikazak kahaiya rabbi akhana. Timothyva avāvava Greek na. Ava hi Jihudilala Christian Jihudina. Anivali Lois hoi. Kala avavali Eunice hoi. Aniwui eina mathang mathang Timothy hi kharāna. Greek pa hiwui aming Bible text li khikhala masamphangmana. Kha amangla maningla Lord wui, Apreivawui amingla text li mangavāmana. Kala Pharaohwui naongalāvalila text li mangavāmana. Commentary li leisāsāra. Ina pāyangakha Pharaohwui naongalāva hili aming akha commentary na aming khanila miya. Kala Jobwui apreivala aming masamilākmana. Mashitkasanga mibing chiwui vang chithāda leihaowa dala kakhuina. Timothywui avāva hi kaphāwui aponglila, kashiwui aponglila mamatuila, Loiswui shitkasang chi angayung Varivarali shuititkhuihaoda leikashila, ningkathanla, lukhamashanla, kaphāwui aponglila, awui eina longkharā chi Eunice li vāchu, Eunicewui shitkasang angayung chi Jishuli phātitkhuihaoda awui athei chi Timothyli rāzanga. AD 664 kala 65 wui alungli Paulna awui rāyang kakhanya, Lystra hi Timothywui khuna, Eunicewui kala Loiswui khuna. Chili rāyang kakhaneli a hi zingkum 12 makhai kha kairasai ji. Chitharanli, ana rākhayang atam chitharanli, Timothyna mathānthup eina yongung yongvālaga tarārik eina sheba sākhami, maholāk eina leisai ji. Iconium, Lystra, Derbe awui area bing chili ana sheba sākhami ji. Paulna ali yanglaga, mipā hi ina ngasoda missionary zatdakha, mission zatdakha, athei matheira kaji theihao. Kha khongnai luisai kayākhana a hi mix Anglo na kaji, Greek eina Jihudi mix sālaga kashok kane chieina phengphokra jihaoda rimeikapta ali circumcise sāhailaga ngasokakhuina. Chithāda sāda awui mirin chi maholāk eina Varivarali shitsang chaohaoda leikashi chingri kahai khamashung khamarong apong kasā khavā katongali ana mathālāk eina sheba kasāwui vang maholāk haoda, atam chitharanli Jihudi eina Gentile ungshungpai khavai council pamkahai kathi sāmashaipaimara, kala ashee mazāpaimara, kala kameoli phukahai sāmashaipaimara kaji council wui tuitak chi hāngmamānda area chili kachithei chitharanli mibing china mathukkhui mamān, theikhui mamān, reisang mamānda chiyākha masāda leisai. Chieina ara chiwui thili nganuichon eina Paul hi Ephesus wui pastor ungsā kahai chitharanli ara Paulna iwui khamashunga inaomayara apong tarākhali rida, na Varivarali shitkasanga mi akha sāda, kala nganuichon eina pastor sāhaoda, shitkasangwui alungli, katharwui alungli, ning katharwui alungli, khamashungwui alungli, kala leikashiwui apongli, kasā khavā ayayāvali, nana mibingwui, shitkasanga mibingwui exemplary life ringchitheilu da ana letter kakapina. Naomeithuida arui Timothy chapter 4 wui, First Timothy chapter 4 wui 16 li, ara ana, na khalatta ning ngashallu, tuipā mati hi machihopailākmara kho da hāng. Aja ina otshot hiwui lungli 77 years kakāwui Machon Women Society wui Jubilee hili ina hi pheikhangai papa. Aya chon Animailongna Anira Shillongna, Timothy-wui avana shutit khuikahai chili shurrāda, kala yunrāda, otram ngathakharāwui vang, mathang mathang haksang reisangda, Proho china lumashanmida, hiyākha nguihuk kahaiya Proho chili kachihānwui athei, kala Proholi shitkasangwui athei chi, ithumna aja tekmateilāk eina phākashai atamna. Kha platinum hi mayonhaoda society wui pheikar hina kakuppa maningmana. Chiwui vang eina ina shulāk eina hānglaga ngazanghaoga. Aja hithāda Lois wui eina, Eunice wui eina, Timothy wui eina, church, Ephesus wui church, rāpang kashok thāda, aja Animai Longwui, Anira Shillongwui, kala ali khangaso mibingna, mathang mathang Varivarāwui eina sukakhui chi, mayonkā mamānlaga, hiyākha tekmatei rāshung khangasak, Varivarāwuili angayung suchaokhui kahaina. Ngateihāng eina aphang akhali, akachang ida yangkasā maningmana. Chieina, ara Psalmist, Psalms chapter, khikha number 34 wui verse 10 li, kazing khunaobingla ashai vāthaida ringa kho. Varivarāli kachihānna chi mavātlākmara kaji hi tui chieina samphanga. Kala Isaiah 40 wui 28 na pākha, yaron ngalāla vānhaida, chothaida ringaya, kala khanganuiya mibingla vānhaida kongluiya. Proholi kachihānnabing, chuikhameiyali yongkāra, thālala makhanangmara, machotmara. Aja 77 kāhaoda, Varivarāwui mangāli sārā kahai, phongshok kahai hina matangmana, akhama chuikhamei, phākhamei chili vānganingda, platinum eina centenary la kālaga, centenary wui einala chuikhameila kālaga, Varivarāwui kharin atachan kor chili vāshungshap khavai, Prohona lumashanmiranu. Arui ngathor ili hithāda vāshok khangasaka Varivarā chili latluida ningkashi eina ngasoda office bearer bingna kayākha atam saklala chi sākhami chiwui vang ningshihaira, hina tanghaoga. Ojā Suili ningshilāk haira, ithumli kasatsangmi kahai chiwui vang. Iwui kapharā zingkumli pastor rākasāna. Ina phaningkhuiya, iramnaona da iva rarkakāna. Kha pastor akha rāsāhaokada, zingkum 17 years chān kasāngda rāsālaga farewell rākakhui atam tharan, ngapak khangarokwui leikashi chi ina tarākha phaningkhui. Kala pastor akhawui mirin kaji hiva awui permanent ram maleimala de kaji hi, Vareli chikat kahaiya mirin ringchingda khaleina pastor kaji hiva. Da ningshilāka, awui ministry kala awui shimkhurli Varena somida okkapaiya mirinla ngasāranu kaji hi hāngngaiya. Ara ithumna kathara tui arui rāpāmihaora, Febros Women's Chairperson, Aphung Baptist Church. Chiphonda ithum pulpit hi masāluila, masot laa hi Jubilee Choir, Phungcham Baptist Church Choir na sāmira. Chiphonda ithumwui matuime Reverend Mathotmi Vasha, Executive Secretary TBCA na khuimira. Arui ngathorwui tuipongna, "For me to live is Christ, to die is gain," kaji hi ana chānpao khamathā hi khuirāmira. Chieina ara Kathara Tuipame hi, FABRO Women Chairperson, Aphung Baptist Church na rākhuimiranu, phonda masot laa chi rāmilaga matuimiwui atam hi khuimiranu. Arui ngathor Bible text yangngarumsa. Philippians chapter 1 verse 24 eina thuilaga 26 hi yangngarumsa. Iwui vang ringlala Khristali kharingna, thihailala tongmei. Kha ina ringvāfusi kaja, kaphā ot kachungkha, ot kachungkha sākapai lei, chithālala kajipa kasāna phāmeini khala da matheirarthura. Khani hiwui ngachaili kapangkhui khavai iwui vang saklāka. Chithā, iwui vang saklāka, thihailaga Khristali ngaso kapam hi iwui ningkachāngna. Chi phāmeira da, chi phāmeikhara, kha nathumwui vang eina i kharing phāmei. Nathumwui reikasang kala shitkasangli khamathā chi mataisang khavai nathumli i okthuirumvāfura kaji ina theishinghaira. Kaja hina nathumna Khristali tekmatei khavai apong chungmeida samphangra. Hi Varewui tuina. Rāzangkahai saikorali Khristawui ming eina. Hallelujah. Yāmasa. Ithum hi Varivarana lumashanmi kahai naongarā ngasāda, awui thikashura ngasāda, kala awui huikhamili zangkahaiya, ana ithumli somi kahai pangshap, talent katonga shichinlaga, ali masot khami samkaphang hi kachangkhat ithum ringphāya. Arui ngathor Prohona rāhokhui kahaiya machon ngaleili pamda khaleiya ava ngarā, shanaobingli Prohona khi sāmihaira khala, kathāda ngayurmida lei. Kala aja rāshungda ithum awui eina samphang kahai ningshi ringnasoda, kathāda ringvāra khala da Proholi ngahān mamanda masot kachikathā atam Jubilee zingkum 77 mayonrāmi kahai vang eina Platinum Jubilee hoda nitrei hi mayonda khaleina. Chiwui vang eina rimeikapta masot khayā chi Proholi khamina. Chieina ngasoda aja hithāda mathānchup eina otram ngasingrum khavai da khamong shokkhamiya ithum Maichon Baptist Church wui yaokahom mathānlaga, Women Society wui Chairman, Committee bing, program katonga ngayeimida khaleiya saikorali ningkashila mida lei. Aja i khalattawui, iwui shimkhur, ina ot sāngarumda khaleiya TBCA wui staff saikora, mathālāk eina TBCA churches member 50,000 lāngdawui mayuk eina ringkaphā salam, ringkaphā hi arui ngathor rākazipda khalei saikorali, mathālāk eina Maichon Baptist Church wui member saikorali khuirāda lei. Hi akha khamathā atam samphang ngasaka Varivara chili ningkashi masotla mida lei. Arui ngathor, arui mangāchangli laa khamathāwui eina shākhi sākahai hi Maichon Baptist Church wui yaokahom masāda khalei Reverend Yangyaowui ot mangāli katomda khaleiya church, kala ava church akha sāda ithum nganingrumda lei kho kaji shākhi kasā Phungcham Baptist Church na masotlāk eina shākhi sāngarumda lei, chiwui vang ringphāya. Ithum mangāli ngairong eina phaptākapai, ithumli nganaomi kahaiya Varivara chili kathāda masotmira khala kaja tui, ithum aphung chairperson wui eina, women chairperson wui eina nganāhaira, kala ithum mangāli rida yaohom kasā, Maichon Baptist Church yaohom masā kasā, ithum mayar Ojā Suina awui kashidi mathālāk eina, khararnao shoklāk eina hāngran chi hāngmihaira. Katonga chi phaningvālaga ningshiya. Prohona ithumli aja zimiksho khamathā hi khami vang eina ithum hili mathānchup kazipda khaleina. Aja Maichon Baptist Church na, mathālāk eina Women Society na rākazang saikorali leishilāk eina, ringphālāk eina sheba sāmida khalei, nathumwui sheba sākhavang ningshiya. Leikashiwui azak, khayākashiwui azak, gift khamathā mida khalei saikora ningshiya, ningkashi chi latluida khamina. Ina meeting kachungkhali vāzanglaga, ringphā kachungkha lei samphanglāka kha, women wui program li vākazang ringphāmei da hāngchinga. Avabing ningkalāka, sheba sāngailāka, atam kachivali avabingwui ningkashok, khamathān, otram ngazikhangai, Varivarana mihaoda, chi avawui phanit vākazang katongali ithum ringkaphā khamathān chi samphangchinga. Latluida chila samphangda lei, chiwui vang ningkashila latluida mida lei kho kaji hi vaoshok khangaina. Aja hi Prohona ringkhaluiya, ithumwui Khristana ringkhalui zimiksholi rākhangarum ngasoda Jubilee hili rākazanga katongali Prohona somihaira kajiwui shākhi kasā eina ngasoda, arui ngathorla latluida, ali khangarumli, ali ngayurda otram khangazili, awui mi kasāwui ringkaphā pangshap samphang atam ngasāranu kaji hi vaoshok khangaina. Ithum ajawui Jubilee wui tuikui hi, be a champion. Be a champion. Khayuiya ngasālu. Khayuiya ngasālu kaji hi vaolaga ithum mayonngarumda lei. Hi laa kashong tui khangateina hānglu jiakha, victorious life. Khayuiya, victorious kasā. Khayuiya, mamaikashiya, kaja, khayākakā mirin kharinga mi ngasālu kaji. Khayuiya, maikhayā samkaphanga mi ngasālu kaji hi ajawui theme tuikuina. Maichon women li, kala shanaobingli, Varivarana sāmi kahai aya, achon thang ngayaina, ithum phaningrumhaira. Aya ngathor, ngashun, ngazin, Prohowui raobingna chān kaphā khuirāmida, awui vang kathāda ringra khala kaji hi ithum nganārumhaira. Angayāla, Madam Ngayaileina mathālāk eina awui Varivarana mikahai tui chi matuishokda ithum sokhami samphanghaira. Thuikahaiya, haokaphoka ngayāli Women Secretary, TBCA na, ina ot sāngarumda khalei Women Secretary na, awui share sāran sāhaira da ishi sāngai. Ngashun sāran sāhaira, angayā, thuikahai atamli Women, sorry, Mission Secretary sākasā, iwui successor sākasā, arui councillor sāda pamda khalei, ayā ina mathālāk eina matuikahai, ithum katonga vang sokhami ngasai. Phaninglaga ringathor, ithumli mikahaiya khamathā tuipong akhala latluida, iwui vanga, ringlala Khristali kharingna, thihailala phāmei tongmei kajipa hi, arui ngathorwui topic na. Ithum hithāda Khristali otram ngathā khangarum ngasoda, ina aja women bingwui ringkaphā nitrei rāzanglaga, seihā sākhangarum atam samphangkhavai mikahaiya tuipong eina ngasoda, akashida iwui tuipong matāranglakha, mathālāk kahai atam akha sāda, i Women Society member bingli seihā sāngarumngai. Chiwuivang eina, Jubilee samkaphangli, hakmahāmeikap chi sokhami khina samphangkhala jiakha, Varivarawui tui pāshoklaga, ithum ali masot khamili samphangai. Kakhaneli ithum akha eina akha seihā sāmingarokda, khāngkakhui pangshap samphangai. Arui ngathor ina hanphukli nganingda, ngarānkahai program hi longli, maichonli khaleiya women, ava kachungawui, society hi member kachungali latluida i seihā sāngarumngaida lei. Chieina ngasoda, khamahai samphangpava khikhala jiakha, sokhami samphangpava, khongnaiwui eina, kateiwui eina, rāzangda khalei shanaobing, ava ngarābing, Women Society member sāda khaleibing hi, sokhami songarumserda khalei. Mayarnao lujung rāzangda lei, kha mathālāk eina arui ngathorva, ava ngarā, women member sāda khaleiya saikorawui vang i seihā sāngarumngai. Chiwuivang eina ina, iwui tuipong tākhavaiwui pangshap pokhuida ngasoda, Women Society wui member rāzangda khalei saikora ili nganingrummilo, i seihā sāngarumngai. Women Society wui member sāda khaleiya saikora, arui hili kāda khalei, women member sāda khalei saikora ili nganingrummilo, i seihā sāngarumngai. Seihā sāsa. Ithumli leikashiya kaphā yaokahoma, sokhamiya Varivara, somikhangaiya Varivara, nana kapangkakhuili zangkahaiya naongarā, mathālāk eina Varivara chi, nana hokhuikahai ava ngarābing, shanaobing, Proho Jishu Khristali mayāda, nali kashira, nali ngayurda otram ngathada khalei, Maichon Baptist Church vanga, zingkum 77 kashungarada, masot khami atam tharanli, Maichon Women Society mang maningla, Maichon Baptist Church wui yaokahomna thanlaga, member katonga, kala Varivara athumna ningtongda hokhangaiya leikashibingli hokhuilaga, mathānchup kahai nitrei, Platinum Jubilee mayonda lei. Proholi masot khami atamna, nali ningkashā khami atamna, nava ithumwui Varivarana, ithumwui khayui chinana, nali kashurabing khayuiyana, nali kashurabing avā mamaishilākmara, nali kashurabing kalikhala maikashi mirin maringmara, khayuiya mirin ringra, nana kakaso chili ringshapra da, shākhi sākhavai rāzangkahai, shākhi sāda khalei atam tharanli, naraona hanphukli nganingda, Proho nawui mangāli, Jishu Khristawui ming singda, nana mikahai pangshap eina ngasoda, arui nganingda khalei rao shanaobingwui vang, Proho nali yangkāda pangshap pokhamina. Nana hokhuikahaiya naongarābing, ava ngarābing hi Proho nana sāvaimida, aja rāshungda Proho, nawui vang otram khangatha, aman kasaka ava ngasāda leikho, women member ngasāda leikho, Proho nawui vang nganingkā kahaiya naongarā hi, naongalā ava ngarā hi, nana sāvaimikahai vang ningshinglāk haira kho. Aruila Varivara nali ngala poda lei, nana sāvaimi leishitlu. Nawui aman kasaka khutlai akha ngasāda, Proho na marāhaokhuirang langkhainangda, nana Varivara khi sāngasakngaikhala da nali ngahānlaga, nali khangachee ngasoda, nawui vang nganingkā kashapa ava ngasākhavai, women member ava ngasākhavai, nawui pangshap heirormilu da, ningtongda Avāna pānhorsang khamina. Avungarāna nali leishida, nali ngacheeda otram khangatha tharanli, nali kaphā tharanli, athumwui mangā eina naongarāli somiya. Athumwui vang eina shimkhurli somiya. Athumna pharākhuikhuiya naongarā mamaishilākmana. Chiwuivang Varivarā nali yangkālaga akhashida, Proho, nawui raoshinaobing hili nana sāvaimida, nawui tekhamatei phongshok khavai, athum mathānda khalei society athei matheimeiranu. Athumwui society mangā vāmeiranu. Mathālāk eina Varivarā athumwui shimkhurbing, athumwui naongarābing maikhayā samphangranu. Avungarā hili pangshap sangmilu. Phasāwui ningwui yang pangshap ngarumsangmilu. Nali shurkhangai, nali phākhangai manglā sangmichinglu. Nali kakahao manglā sangmichinglu. Nali atam kachivali Varivarā da yangkāda, nali pochingranu, nali ngakaochingranu, khikhalajila nali khangakaobing chili, nali kapobing chili, nali kaphābing chili, Varivarā nana mahorhailākmakho kaji nawui tuingashitna. Nana somichinglu, tharumichinglu, pangshap sangmichinglu. Arui ngathor nana mikahai tuipong, naraona matuika. Manglā Kathara pamraokhuimilu. Ithum kachivali somida, nawui church kasang atam masāngasakmilu. Ithumli nana ngayurmilu. Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen. Pammilu. Aja topic, tuipong hi, mikahai tuipong hi, ina pāyanglaga, ina chili kapikahai chili, iwui vanga, arui pāshok kahai chi, Philippinao akhum akhawui eina pāshok haira. Philippinao akhum akhawui eina, tuizā magada akhawui eina thuilaga tharuk tāshungda pākahaina. Ajawui theme hi ringshikahai hi magada akhali kakhuina. Magada akha chili, 21 chili, verse 21 chili khi kapila jiakha, iwui vang, iwui vanga ringlala Khristali kharingna, thihailala tongmei, phāmei, chongmei. Paulna hāngda khalei tui hi, ina kasai kha machuklaga, langsolāk kahaiya atui, kakhalatpava, katharing kachi hi maleilākla, i khipākhala da shāki khamiya tuipong, tuina. Iwui vang, hāngda khalei tui hi, iwui vang, ringlala Khristali kharing, thihailala tongmeiya, thihailala phāmeiya, thikahaipana chongmei. Ina tui hi, ana hāngda khalei tui langsolāk kahaina. Chipava, ninglumlāk eina, kachi hi maleilākla hāngshokda khalei chi machuka. Machuklaga, hāngda khalei hi khipāna, khiwui vang eina kahāngkhala da machuklaga, hi Paul, Prohowui sākhangatha, ali kashura, Prohona kapangkhui kahaiya awui rao, Paulna kakapi chithi awui tuina. Philippinaoli kakapi chithi hiva, Paulna narshimli, jail li, prison li pamda leilakha, ana chili narshimli pammamanlaga kapi kashoka chithina. Ana kapida khalei chithi hi, ana leikashibing, Khristali zangkahaiyabing, ana rida samphangkahaiyabing, kala lingkahai church li okthuida khaleiya mathālāk eina shitkasangabing chili kapida, iwui tui hi, Varivarāwui tui hi, nathum nganākhuilaga, nawui vang tongkhavai, nawui vang phākhavai leiya da athang pāshok kahai thijurda, nawui vang kharingli tongkhavai, phākhavai leikho da kapishokda khalei tuina. Jishu Khristali leikashibingli, ali kashurabingli, katharabingli kapishokda khalei tuina. Chiwuivang eina hi Paul awui shākhina, awui mirinwui testimony, awui mirinwui ringrā kahai chili ana hithālākra, hithālākra da theishing kakhuina ngasoda kapishok kahaina. Chiwuivang eina Paul hi khipākhala da arui mangā chang chili ithum ojā Ararna teomeikha hānghaira, khalatluida ina ana hāngkahai chila ngarumlaga hāngshokngai. Khikhala jila kapida khaleiya chithi hi, Paul kaho, Saul da hokasā. Paul kaho ana awui mirin Khristali zangkahaiwui shākhi khamina. Mipā hi khipākhala jiakha, ajawui theme li yangakha, be a champion. Champion akha sālu, khayuiya sālu, kharepā chi sālu da hāngda khalei eina ngaraichāda, Paul hiva champion akhana. Awui mirin, ithumna Bible tamnaobingna kapā tharanli, Khristali kashurava mi kachungkha lei, kachiwui ngachaili Paul hi khayuiya akhana, ali champion hopai. A hiva Hebrew naolāka, kakhalatva Varivarali katheiya, Varivarali kashura, Proholi theitit kaji mina. A hiva hāngkahai thāda Pharisee akhana, a Pharisee of Pharisees. Kajipava, ain khamayonna, chi sāpaira, chi masāpaimara, zimiksho hi thāda mayonki kajina, katonga hi mathālāk eina khamayonna, khangā khami akhana. Ava, themthangmeilāk kahaiya, tamkhui kahaiya, kathema Gamaliel kaho, mipāwui school li katam, kathemthang khameiya, tarākha themkhui kahaiya, tamkhui kahaiya mi akhana. Kala ana Varivarawui kashura akha, Varivarali kathei akha sāda, kakhalat Old Testament athishurda, ain khamayonna akha sāda, ain makhamayonbingli Varivarawui kapikahaiya ain athum matheikakhui athishurda, ain makhamayonbingli rekka khareka kaja, hi kapihaida lei, hi masākha masāpaimara da khanganinga. Khristali kashurabing hina thuikahai atam, ain kaihaowa da, Sabbath kaihaowa da, mamatuiran matuihaowa da athum matheikakhui chieina mayontit haoda, Khristali kashurabingwui mirin chili athumna zatda khaleiya mirin ngateihaoda, chiwui vang eina Khristali kashurabingli rekka khareka, rekka kharekli kathāna Paulna. Chiwui vang eina Khristali shurkaphok atam tharanli rekka rekda khaleiyabingwui akhava ho ava. Kha rekka khareka mi ngasāmamanda leilakha, ali Khrista mashāna Damascus shongfali zatda leilakha, Vareshibingli tukkhavai akhavabingwui hukum singkhuilaga, Damascus li tāda, Vareshibingli tukkhuikhavai zatda leilaga, shongfali Khristana ali samphangda, a Proholi akhalattana khipākhala da ngahānkākakhuiya, Prohona tukkakhuiya, Varivarawui rao akhana. Chithāda sāda a hi naoda, Prohona tukkhuikahaiya, a khipākhala da theihaoda, theishingkhuihaoda, a hi zatkasāwui eina ning ngateikhuilaga Khristali shurthuikahaiya. Ana Khristali kashurabingli rekhareka, kha Khristali samphangkahai tharanli hina mashungmeiya, kha mashunga chi ana da theikhuihaoda, a khalatta Khristali kashura ngasālaga, a hi evangelist, pao kashoka, kala missionary, mibingwui mangāli Varivarawui kathar khamashunga tui chi tharlāk eina matuikashokpa, matuikashoka pao hākashoka mi ngasāhaowa. Chiwui vang eina pao hākashokwui vang, Khristawui vang eina ali jail li, narshimli khanara mi ngasāthuihaowa. Ang? A hi paokaphā hākashokwui vang, ali tukkhuilaga narshimli haihaowa. Ava Khristawui tui, Prohowui tui, paokaphā theitit kahai mi akha sāda, kala rida Varivarawui tui hi tamkazakzak kahai mi akha sāda, ava theologian, Varivarawui tui kathemana. Chiwui vang eina, ana kapishokda khalei letter hi kachungkhana, chithi. New Testament li, hili leisingda khalei ithum New Testament wui lairikbing hi kachunga awui chithina. 27 ithumna zangda khalei hili, kachunga hi awui chithina. Ana kapishokda khalei hi, Prohona ali mikahai thangmei awor katonga chi Varivarana shichinlaga, awui chithi hi canonize sālaga, Varivarawui tui akha sāda ithumna ari chinda khalei. Chithāda sāda ali saint, kathara mi, Prohowui kapangkhui kahai rao, kathara mi da ali amingla mi. Kala mipa hi Paul hiva, ali Varivarana, ali kazingram kakathumali khuivā kahai mina. Varivarana ali chitheida, ali kazingram mashungda chithei kahai mi ngasāsai. Naomeikapta, paokaphāwui vang eina, narshimli kahai eina ngasoda ali, paokaphā kashokwui vang, ali sāthathaoda ali martyr. Paokaphāwui vang eina sāthat kahaiya, paokaphāwui vang eina kakhanga, kala chiwui vang eina sāthat kahaiya mi akha sāda awui mirin ngachanga. Leikashibing, a mathiranglakha kapishok kahaiya awui chithina. Iwui vanga, for to me, iwui vanga, to live is Christ. Kharing hiva Khristana, Khristawui vangna. And to die is gain. Kala thikahai chila katongna. Kathi chila katongna. Tui hi, rinsit eina hāngkahai hi, khikhala jiakha, Paulna kathili khikha mangachimana. Awui ministry chi yanglaga, ana Khristawui vang pao hāngshok tharanli, ali thingasakkida, sāthatkida khalei chi a khikha mangangmana, mangachilākmana. Ana ringda khalei mirin hi Khristawui vang kharing ngasāhaoda, awui vang ana yangvālaga, Khristali katheiya pa chi kali vāhaora khala, kali zatra khala theipit haoda, mangāshong ana vision chi theihaoda, kathi chi awui vanga maikashi maningmana. Kathi hi chiwui vang eina, Khristali kashurabingwui vanga maikashi maningmakho. Hiva khayuiyana. Kathi hiva graduation to glory da hāngshapshi tuili, tekhamateili khangkā khamina. Khristali katheibingwui vanga, ithumna kathi, phasāwui kathi kharā tharanli, tekhamateili khangkā khamina. Chiwui vang eina, Christian akha sāda, Vareshi akha sāda, kathi kharā tharanla, chi ithum mirinwui vanga katong, ringphākhamei, ithumwui vang chongkhameina. Chiwui vang eina Paulna hāngda khalei pava, hithāda kahāngna. Kathi kaji hi Khristali ngasoda ringkahaiwui vang eina, ali thikhangarum thāda, ina Khristawui pao hāshoklaga thida leiakha, Jishu chili tekmatei khangasakna. Khristawui vang eina ili rekrekta, ili sāthatakha, ina ringkhangaruma, awui vang eina kharing ngasāhaoda, Jishu chili ina kathi hina ali tekmatei ngasaka. Chiwui vang eina i chi, iwui vang ringphānāya, i sāngaināya, iwui vang katonga da Paulna kahāngna. Kakhaneli, chithāda ili sāthathaosi kaja, i thihaosi kaja, iva okathuiwui kachangkhat katonga hi shimānhaida, chihohaida, malaihaida, ringkaphā, katang makhangavā apam chili i vāhaora. Kachangkhat katonga iwui eina khuithuihaora. Chiwui vang eina i hi kathi kaho hi mangachimana. Vareshibing, Vareshibing, kathi hi nawui vanga, iwui vanga katongna. Mi kachungkhana kathi ngacheeya. Kha Vareshi kahobingwui vanga kathi hiva tekhamateina. Chiwui vang, ithumwui phasā hi kathi tharanli, khi hāngkhala jiakha, physical death, phasāna kathi tharanli, is the gateway to eternity with God. Gateway to eternity with God. Phasāna kathi tharanli, ithum hi Varivarali vāsamphanghaoki kaji, katang mangavāla ali ngarumhaokida khaleiya khamongna. Varivarāwui mangāli Paulna hāngda khalei hi, Vareshibing mamalailu, arui ngathor mikahai tuipong hili Khani haklāk kahai khanina. Kharena khikhala, ringda leiakha, chi Khristali kharing. Kharingbing hi, ringda khalei hi, Khristali kharingna, Khristawui vang kharingna. Khristawui vang eina kharing. Chi kharing. I mirinli, nawui mirinli, Vareshi akha sāda nawui mission, nawui ot mangā khikhala, Khristali ngasoda, okathuili, ana sāngasakkhangai chili kharing chi. I mirin, iwui phasā hili ringda leilaga, iwui ot mangāna. Iwui mission. Chiwui vang eina, Khristali kharing kaji hiva, iwui phasā hi eina, ali tekmatei khangasak kajina. 1 Corinthians chapter 3 li pākha, 20 tāshungna pāda tharanli khi hāngla, nawui phasā eina Khrista chili, Varivara chili tekmatei ngasaklu. Nana zālala, manglala, kasā zā saikora, Varivara chili tekmatei ngasaklu. 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Ina kharing hiva, khangatei vang maningmana. Okathuili ili ringngasakda khalei hiva, awui vang tekmatei khavai, ali khāngkā khavai, ili Varivarana ringkhangasakna. Chiwui vang eina, aja ringda khalei hi, nawui iwui mission hiva, Khrista khāngkakā, ali tekmatei khangasak kaji hi, iwui nawui mission. Paulna hānga, chi i sāda lei. Kakhaneli, chiwui vang eina i kali kathihai sālala, chi iwui vang tongkhameina, ringphāmeikhara. Khiwuivang, kathi kaho hiva, ina arui, nana arui theida khaleiya Khristali zanghai vang eina, ana ringkhalui thāda ila ringluira. Katang mangavāla ali ngasopam haora da ngaraida khaleiya glorious hope. Tekhamateiwui kachihān chi samphang khavai ngaraida khalei. Aja Vareshi akha sāda, nana ina pamda khalei hiva, ringda khalei hiva, hi tanghaoki kaji maning. Atam kashakha, Prohona ningyāngkhaung chili, ana sāngasakngai chi sāda ringlaga, thangkha mathangkha nali rākho tharanli, tekhamatei kachihān chili vāzangda, katang mangavāla ali ngasopam haora. Chiwui vang eina, okathui hiva atam kashakha, okathui aman kasak chiva, akhamawui tekhamatei samphangkida khalei china maram sāda, aja pamda khalei tekhamatei. Akhamawui tekhamatei maleisāsi kaja, akhamawui ringkaphā maleisāsi kaja, aja nana ina ringda khalei hiwui tekhamatei khikha malei. Kha, akhama katang mangavāla ringda khalei saikora chi phaningvālaga, aja ringda khalei hi, khi situation, na ringphālapai, na chotlapai, khi leikhala matheimana. Akhamawui tekhamatei china maram sāda, aja hi ringphāda okthui kapaina. Hithāda kapihaida lei. Okathuiwui vang, mashitkasangabingwui vang, kathi kaji hina khanaowana. Mashitkasangbingwui vang, ithumwui kathi kaho hina, awui vang khikha kachihān maleiluimana, tangngaira. Mashitkasangbing akhava thithang, awui mirin katonga chi tangngaina. Ana sākhangai, rākhangai, machukda khalei katonga chili kupkahaina. Kha Khristali katheibingwui vang, ithumwui vang, kathi kaho hiva, ina ningchāngda khalei, ina kahaoda khalei, samphang khavaiwui apong shongfana. Chiwui vang eina, Philippians chapter 1 wui 21 li haklāk kahai, ithumna khi tamkhuikhala jiakha, khareli, Khristali ngasoda kharing kaji hi chamlāk kahaiya mirin maning. Khristali ngasoda kharing kaji hi, nana ringphāphāda, nawui ningkachāng eina, nawui sākhangaingai, phasāwui kakahao sālaga ringkaphā atam maningmana. Aja mayonda khalei Jubilee hi, aja mayonda khalei Jubilee hi, ayi ngarāna, ani ngarāna, Varivarali yangkālaga, ali kahāng nganāda, chotta ringkahai, phungkahai, awui mirin china maram sāda, aja ithum Jubilee khamayon. Aja mayonda khalei hi, kachikathā avabing china machotsāsi kaja, makhangsāsi kaja, maringsāsi kaja, aja Jubilee mamayonsāmara. Chiwuivang eina, thuikahai atamli ayi ngarāwui mirin china maram sāda, athumwui kachot china maram sāda, athumna khāngkahai china maram sāda, aja ithumna ringphāda, shaoha eina Jubilee khamayon kho. Chiwuivang eina, mirin kaho hiva, iwui ningkachāng eina maningla, Khristana kaso kahai, khi sālu jikhala. Nawui vang iwui vang chotda leilapai. Nawui vang iwui vang maphungngai sālapai. Kha Khristawui ningyāng khaung chili, ningkachāngli rinlaga kazat tharanli, ithumwui aman kasak kaho samphang kho. Chiwuivang eina okathuili ringda khalei hiva, nawui sākhangai, nawui zatkhangai, iwui sākhangai, iwui zatkhangai maningla, kha Khristali yangkālaga, awui kahāng nganāda kazatda, awui kakaso khanganā mirin ringda, saklāk eina kharinga atamna, mirinna kajipa hi number one. Chiwuivang, ali kashurbingva, nawui cross phungkhuilaga shurlu da hāng. Jishuli kashur tarākha lei. Kashur tharanli, nana ithumli shurkha nana, ili shurkajiakha, nashāva nashāvālila, achināna ngarālila, nawui ningkachāng katonga horhailaga, nawui cross chi, nana sāran chi, singkhui phunglaga ithum shurlu. Ili shurkajiakha, yangtitlaga mangā shong, ithumna langkon kasing tharanli, saikari kasing tharanli, lui kakhui tharanli, mangā kakhui tharanli, kali vāhaora khala da mangā yanglaga khui. Hishong, hishong mayangmana. Mangā shong, nguili ka, mashungli, wuishong rāra ka, yāshong rāra da, ithum yangkazaklaga kazat thāda, Khristali shurkajiakha, wuishong, yāshong, khanukshong mangrelui makho, mangā shong yangvālaga zatki jikho da Khristana hānga. Vareshi, Khristashi, ali kashura ithumva, ithumwui ningkhān eina okthuiki kaji mirin maning makho. Kakhaneli, ithum mirin hiva, Varivarali khayang, Varivarali yangdalaga kharing, Khristali ringkhangarum kaji hi, chuimeikap kaji mirinna, the highest level. Khristali khayang, ali kashur, ali khangarum kaji hi, chuimeikap, saikorawui tungli chuimeikap kaji mirinna. Khiwuivang khala jiakha, Khristana chuimeikapa. Khristali kashurbingwui ringkaphā, Khristali khangayur ringkaphā, khikhala jiakha, chuimeikap kajiya mirin chili kharing. Ali ngaringrumda, ali ngasoda okthui tharanli, chingri kahai, khamathān, kachihān, Khristana ithumli thāda mikahai leishat chiwui azingli samphanga. Mi akhawui mirinli, chingri eina piphup kahaiya, tāphup kahaiya mirin, ningraklui kahai makhaleiya mirin, mathānshon kaji mirin, khi shoklala mathānthup eina kharinga mirin, khaleili tanghai maningmana, akha maleifuya. Iwui mirin hina khanao maningmana, hiva kashuk khamang kazatna. Akhamawui mirin yangvālaga, kachihān chili okathuiya mirin ringhaoda, Khristali kashura mirin hiva chuimeikap kaji mirinna. Kala ringphāmeikap kaja, Khristana maram sāda, ana thimi kahaina maram sāda, morei kaphunga i, morei kaphungana, Khristawui aman kasaka khutlai, instrument of righteousness hoi. Khamashung khangarongwui vang sāvai khavai khutlai ngasāthuihaowa. I ringphai. Vareshi akha kasāwui ringkaphā, awui lukhamashanna huimi kahai mi, ali zangkahai tharanli i khipā ngasāhaokhala, khikha makhaninga, matamkakhuiya, mangkhama, mibingwui mangāli, mibingwui miktāli masākhavai thāda leisālala, Khristali zangkahai tharanli, ana kapangkhui kahai tharanli, awui aman kasaka khutlai ngasāthuihaowa. Kazanna khutlai ngasāthuihaowa. Khamashung khangarong khuirā khavai apong chi na ngasāthuihaowa. Okathui saikorawui vang sokhami khuirā khavai angayung ngasāthuihaowa. I tui hi leishinai. In him you are blessed. Through you, families on earth will be blessed. Nali Khristawui mangāli, Khristawui vang eina somihaira. I sokhami mi ngasāhaira. Chiwui vang eina, nawui vang eina, okathuili khalei shimkhurbingli sokhami khuirāra. Chi nanei, chi inei. Khristali kashurabing chi ithum. Kala, kathi kaho hina katang maningma kho. Kha, tekhamatei mirinli ringkhavai haokaphokna. Chiwui reality chi khikhala, mi katonga, nala zang, ila zang, okathuili pharākahaiya mi saikora hi phasā eina akha chida thiserrungra. Kathi kaho hiva, okathuili leida khalei mi akhawui journey na, awui shongzan. Chiwui vang eina, kathi khangaphang tharanli, na i ngacheekhavai maleimana. Na thiura, i thiura chitharanli, kathi nganaikahai tharanli, ngacheekhavai, pharingkhavai khikha maleimana. Hithāda kapikahai lei, kathi khangachee hi, awui huikhami, assurance of salvation, huikhami samphanghaira kaji ning khanganung makhaleibingna da. Kathi khangacheebing. Thingaihaira, iyara thihaoki kaji maningmana. Kha kathili khangachee hiva, huikhami samphanghaira kaji ning khanganung makhaleibingna da hāng. Khiwuivang, kathi hiva katang makhangavā, tekhamatei ram chili vāzangkhavai khamongna. Chiwui vang ithumwui ngachaili, kachikathāna kathi ngacheeda leiakha, huikhami samphangkahaiwui ning khanganung maleirang kaji mina da. Leikashibing, angayā, ayā eina, mirin akhawui hakmahāmeikap kaja khamong kashok atam, Proholi hamsangkhavai atam invite sāi. Nawui mirinli, mirinli, Khristali misang chaokahai tharanli, aja ringda khalei condition, nawui pāngli khi leikhala matheimana, nana khi kazākhala matheimana, nawui kachot khi leikhala matheimana, china nali ngahomra, kathina ithumli ngahomai. Pharāthangwui eina thuilaga, ithumli kathina ngahomai. Kha, Khristali misangkahaiyabing, kathili ithum mangacheepaimana. Paulna hāngda khalei chiwui vang eina, chiwui vang eina, kathi kaho hiva, iwui mirinli, Khristana ngarānkahai, ana ngashitkahai chi, vāshunghaoki jihaokida, i thingaiya, kaji ho. Prohowui mangāli, kathi kaho hiva. Kathi kaho hiva, chipeewui, makaphāwui scheme. Makaphā, chipeewui ngarānkahai, saikorali yuihaida, kajipava, nothāhailaga, zatthuikahai zimikshon. Ithum ina kathi kharā tharanli, okathui rot khamarat, chapkhangachā, kazāt kashi, katonga chi nothāhailaga, kazatta zimikshona. Chiwui vang eina, chithang kathi rākha, Proho i rārada leiya da, na ringphāngayi. Jishu Khristawui thikashurabing, Jishu Khristawui thikashurabing church na hi machuklaga, arui ngathor eina nali hāngngaiva, na aja Khristali, awui ningyāng khaung chili, ana sāngasakngai chili, awui kakaso chili ringda, mathānthup eina, kajipava, chingri kahaiya mirin, tāphup kahaiya mirin, ali kahāng nganālaga ringda leila? Chikha, nawui ningkachāng eina, nawui sākhangaili zatlaga, Khristawui ningkachāng mazatthuda, nana sāran masāmada, ningai khamā mirin ringda leikhala? Vareshi akha sāda ringda leilakha, i Khristali ngasoda lei, chiwui vang eina, ana ili thang ngarāhaokhuira, ana marāhaokhuiranglakha, ana sāngasakngai sāki da, sākhavai sāda leiakha, nawui kharing chi aman khaleiya kharing. Chi maningthurakha, nana ringda khalei chi nawui ningkachāng sāthuihaida, avāvawui, nawui kathāna Prohowui ningkachāng masāthuda, namai kashi mirin ringda leiakha, na kathi atam, nawui vang kathi atam kharā hiva, wukkhanangmeikap kaja atam, maishimeikap kaja atam kho. Ajawui topic, be a champion. Na khayuiya ngasālu kaji hi, kalikhala masamphangmara, Khristali kazang amang samphangra. Khristawui pangshap mangna samphangra. Chiwuivang eina Khristali kharingna da Paulna hāngda khalei. Iwui vang ringlala Khristali kharingna. Kakhalat, ina ringda khalei hiva, iya champion na, iva Khristali ringda lei. Chiwuivang eina, kathi kharā tharanli, iya tongmeilui, khiwuivang, iya Khristali vang ngasopamhaora, iya champion ngasāhaora. Aja ringlala champion na, thihailala iya champion na. Iwui vang ngachee khavai, tharing khavai, chihui khavai khikha maleimana kaji hi Paul testimony na. Atam pāshok kahai chili, ina latluida verse khani pāshok ngaiva hina. 25 and 26. 25, hithāda kapihaida lei. Nathumwui reikasang kala shitkasangli khamathān chi mataisang khavai, nathumli i okathuiram vāfura kaji ina theishinghaira. Kaja, hina nathumli Khristali tekmatei khavai apong chungmeida samphangra. Paulna hānga, i ringvāfukida khalei hiva, iva kathina chongmeihaira, iya vāngaihaira, tekhamatei chili vāpamngaihaira, chotda zangda khalei hi nothangaihaira, kha ina arui pamda khalei, ringda khalei, ringngaida khalei hiva nathum vang einana. Khikhala jilala ina kharing hiva nathum vang tongkhavaina. Nathum vang sokhami samphang khavaina. Leikashibing, aja nana ringda khalei hi, ina ringda khalei hi, iwui vang eina iwui naongarā, iwui vang eina iwui shimkhur, iwui vang eina iwui society, iwui ramnaobing sokhami samphang khavai ngasāda leila? Paulna ringda khalei chiwui vang kharingna. Khristali kharing chi chili kahāngna. Arui ngathor ina machukluishita. Jubilee samkaphang hiva, i Khristali ngayurda, i Khristali ngarumda ringda lei kho kajiwui shākhina. Jubilee kasā atamna Tangkhulnaobing. Zingkum akhali arui aruina pamnala ot mangā athishurda, zingkum kachida tharāli teomeida mavāzangmana. Zingkum kachida Jubilee tharāli mateomeilākmana ina vāzangda khalei. Aja Tangkhulnaobingna Jubilee mayonda khalei khiwui vang khala, Khristali ngarumda ringrāhaira, ringrumda leiya. I Khristawui vang i shākhi sāra da shākhi khami atam. Aja Jubilee hi mi kaikhawui vang Khristali ringrumda leiakha, aja okathuiwui Jubilee mayonlaga, chiwui thili hakkhameiya Jubilee, katang makhangavā Jubilee, aja Jubilee khani thangwui Jubilee na. Saturday, Sunday. Friday ngayā rāzanga, Saturday, Sunday Jubilee kuphaira china. Okathui Jubilee, Maichon Women Jubilee, khani thang kuphaira. Kha hili Khristali ngayurda na ringda lei, Jubilee mayonda leiakha, hakkhameiya Jubilee rārāda lei. Hakkhameiya Jubilee chiva, katang makhangavā Jubilee, tangkahai makhaleiya Jubilee, maikashiwui eina shokkahaiya Jubilee rārāda lei. Kha wukhanangmeithui kajipava, Khristali misangchao kahaiya, awui mi mangasārangakha, nawui Jubilee ajana khanao Jubilee na. Khristali misangchao kahai maningthurakha, okathui Jubilee na khanao Jubilee na. Katang makhangavā Jubilee china mazangmara. Chiva khanang kapaona. Paulwui vang rāda khalei Jubilee hi, kahaka Jubilee chi ngarai mamānlaga, okathuiwui apam hili, okathui apam hili ringda khalei hiva ringphānāya. Khristali ringrumda khalei ringphānāya. Khikhala jila, Khristali khangayur tharanli, ali okthui khangarum tharanli, akhamawui Jubilee chi iwui vanglāka da, chiwui kachihān confidence, kachiwui shitkasang, ningkhalumda leilaga, iwui vang ringlala Khristana ringngasakna, ali kharingna. Thikahaipa china chungmeikho da ningkakharik kajiwui maleilākla Prohowui rao china chithi chi kapiya. Ana testimony chi khamina. Arui ngathor ili ngasoda Khristawui vang ringra da mayākahai saikorali i seihā sāngarumngaiya. Nawui mirin aja okathui hili Jubilee mayonda khaleili tanghaoraka, ajawui Jubilee hina katang ngasāhaoraka, chika hina amahā rārāda khaleiya tangmakhangavā, hakkhameiya Jubilee chili vāsangkhavai amahā ngasāda leikhala kaji ngahānlaga i seihā sāngarumngaiya, seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, nawui mangāli arui kathara shimli kazipda khaleiyabing, Paulna hāngkahai thāda, iwui vang ringlala Khristali kharing, awui ningyāngkhaung chiwui vang eina i kharing, awui ningkachāng sālaga kharing, kachotkachi kayākha rālala i mangachimana. Khikhalajila rārāda khaleiya hakkhamahā Jubilee, aja Khristali ngasohaoda i chili vāsangra. Arui ngathor Jubilee mayonda khaleiyabing, okathui Jubilee hili nana Khristawui manga eina ringda leiakha, Khristali khangayur vang eina Jubilee mayonda leiakha, hakkhameiya Jubilee chi nawui vangna. Katang makhangavā Jubilee nawui vangna. Ngarānkahai Jubilee chi mavāzangranglakha, chiwui amahā sāda aja Jubilee khamayonna. Leikashibing, na ngarānhairala? Khristali na ringrumda khaleiwui ningkhanganung, i Khristali ringrumda lei kajiwui ningkhanganung na leihairala? Kala chiwui vang Proholi yangkālaga, ningtongda nali i otram ngathāda leikho da hāngshapla? Kakhaneli, Proho, na chirānika, akha marānika matheimana, ili rāholu, i okathuiwui kachot kachāng nothāngaihaira. Okathuiwui sipkasā kakhanang katonga nothāngaihaira. Ringkaphā katang makhangavā Jubilee chili vāngaihaira. Ringphākhameiya, chungkhameiya apam chili vāngaihaira da hāngkashapa mi ngasāda leila? Leikashibing, arui ngathor chi machuklaga, Paulwui chithi hi pāmamanda, iwui wuklungli, nawui wuklungli bicharla sālaga, Varivarali hamkasanga, ali phākakhuiya, ali nganaida kazatta, awui ningkachāng khikhala da kapo, kaphā mi ava ngasāsa kaji hi yarui katongali invite kasāna. Thangkha mathangkha rāhothang, Proho, i hili leidalei, i nali ngaraidalei, ili hokhuimilu da ngahānkā kashap mi ava ngasākhavai, ithum kachivali Varivarawui tekhamatei alung chili okthuingasakranu. Jishu Khristana thānmida, awui ningyāngkhaung chili okthui mi ava ngasāranu. Shanao mayarnao saikora, kathāna kashura saikora, Paulna hāngkashap thāda, Paulna kahāng thāda, ithum hāngshapkhavai, shākhi mishapkhavai, Varivarana ngachonmiranu. Leikashi Varivara, nawui sokhami tāshungmida, nana hokhamili zanghaoda, nawui vang mathānthupna ringga, nana sāngasakngai chili ringga, nana rāhothang mathānthupna leishurga, nawui ningyāngkhaung chili okthuitheikhavai pangshap sangmilu. Saikora hiwui vang Avā nali yangkāda, ithumli ngatangkhami Proho Jishu Khristawui ming kapona. Amen. Yaruili ngashunwui program chitheimili. Choir seat, Somdal Baptist Church Choir, Haokaphok Seihā, Women Chairperson, K Tikhor Baptist Church, Masotlaa, B.S. Thingjan, pianist, Katom Sangme, Reverend Victor Riang, former pastor, Maijom Baptist Church. Khangachang Seihā, Women Chairperson, Aphung Changda Baptist Church. Atamna 11 a.m. Yarui saikorali sokhami atam sāranu. masotla mathālāk eina sāmi kahai kala Bible tharzā eina pāshokmi kahai nathum saikorali ningshilāk haira. Ina mawon sāthui kahai ishāvā khararli phaningchinga, ana hānga, jokes kathā, khararchan kathāva hānglui hānglui jiakhava manganāngaimana, penhaowa. Kha Vareshinao akha sāda Khristali khuisang kahaibing chiva Bible hi pāshonlala, nganāshonlala kapen kaho mangavāmara da hāngshona chi phaningchinga. Aja hili rāzang kahaiya saikora ithumna Jubilee haophok thangwui eina thuida, arui ngathor rāshungda Khristawui tui chi nganāshon haira. Ithum katongkha hi khanganā eina kapen maleila kha sokhami samphangda reisang mamān haira kaji shākhi ava ngasāsa kaji hāngngaiya. Atam kachida ithum Vareshinaobingna darkar kasā atamli, Varivarāwui tui hi hāshokmiching kaja ishi ojāna mathālāk eina ithumwui vang hāshokmilui haira, ithum saikorawui vang sokhami atam ngasāya. Ojā kala awui shimkhurli, awui shimkhurna ithumwui vang sokhami ngasāda leiya, kala Varivarāwui vangla ningyāng khaunga mirin chi ringda leiya kaji atam kachida ringchitheimilu kajila hāngngaiya. Kala na, kala nashi shimkhurli Varivarāwui sokhami chi atam kachida tāshungmida ringkaphā leikhayā mirin chi, chili ringlākranu kajila hāngchiphunngaiya. Ara ithumna khangachang vākvāhaosa, chieina khangachang laali 269 hi sāsa, laga khangachang seihā hi Chonmila Rungsung, Women Chairperson, Thanrut Baptist Church na sāmira. Katongkhana nganingkāda 269 sāngarumsa. leishikhamiya Kasā Akhava Varivara. Tangkhul kaphungtung hili nana leishilāk eina, Awo Pettigrew ani preigahar nili chihokhaung, chiwui manga eina aja Maichon Baptist Church wui Women Society hilila Kasā Akhava Varivara, nawui kahor chi khuirāmida, rimeikapta ani maireiva eina ani ruireiva, anina thānlaga Women Society hili malungbing panglāk eina aniwui kachot kachāng kayākha phunglaga, malung ringlāk eina, ngazanlāk eina sākāmi kahaiya society hi Kasā Akhava Varivara nawui sokhami manga chieina, aniwui athei ashā arachā naongarā tāshungda, mathingrik mathingrik kahaiya thangkhameiya naotunna shokngasaka. Chiwui manga eina aniwui pheichon yunlaga, chuikhameiya thak chili kālaga, Maichon Women Society preinao kachivana anina sāda khalei ot manga saikora chi ngasānlaga, khamathā chi shikhuilaga, tamkhuilaga, aja hikathā tekhamateiya otsak hi shingkāda, Varivara nawui mangāli ningshida mashot chigatda leiya. Hangshinida shini kashung kahaiya aja zimiksho hi Varivara nali mashot chigatda, Kasā Akhava Varivara, society wui matik makun hi eina Ishāvā Varivara nali mashot chigatda leiya. Society wui Ishāvā Varivara sākathei vākathei, aja Ishāvā Varivara tekmateilāk eina, mapung phālāk eina mayonlāk haira. Kasā Akhava Varivara nali ningshi. Nawui sokhami kala Ishāvā Varivara nali katheiya ava kachungkha khalei chiwui vang eina, kala chigatngai reoreo kahaiya, mitheilāk kahaiya ava kachungkha khalei chiwui vang eina, hikathā mapung kaphā hi mayon kashapna. Kala chiwui manga eina Ishāvā Varivara aja society hina hosang kapai katonga hosanglaga nali mashot chigatrumda, Varivara paokaphā, Varivara hāshok kahaiya matuimi saikorana Ishāvā Varivara rāzanghaida khaleiya yaonao saikorawui mangāli Ishāvā Varivara vaotā kahai, nawui kathara tui chi Ishāvā Varivara tamkhuilāk haira, shikhuilāk haira. Nali ningshida mashot chigatda lei Kasā Akhava Varivara. Okathui shimān kashapa, shimān ngasak kashapa preiva, avava, kala ringngasak kashapka, khopkhui kashapa preiva ngasāka chilala, shanaowui pāngli leida khaleina kaji hi Ishāvā Varivara ithumna sākhui haira, tamkhui haira. Shimān ngasak kashapa preiva mangasā ngasakmihailakha, okathui hi khopkhui kashapa, okathui hi ringphā ngasak kashapa preiva avava ngasā ngasakmilāklu da Kasā Akhava Varivara naming singda kapona. Arui ngathorla Kasā Akhava Varivara nawui mangāli tamchithei kahaiya, i ringrala Khristali kharingna, thihailala iwui vang ngachongmeiya da ithumwui avāva akhana Ishāvā Varivara maisā eina tamchitheimi kahai saikora hi phaninglaga, i ringda khalei hi Khristali kharingna da Ishāvā Varivara phaptāsingkhui kahaiya yaonao avava ngasā ngasakmida, aja Ishāvā Varivara Maichon Women Society wui hangshinida shini kakashunga nitrei hili rāzang kahaiya yaonao saikora hi ithumwui wuklung kachida nana ot sāmida ngacheikhui kahaiya, pharāluishit kahaiya manglā kachungkhala samphanglāk haira. Kala hankahung atamla samphanglākra da Jishu Khrista naming singda kapona. Matuimida khaleiya ojāwui tunglila nana somida, awui preiva shimkhur naongarā tāshungda nawui sokhami chi, mataikhameiya sokhami chi tāshungmilāklu da Jishu naming singda kapona. Arui service hi nana zangmida chingri eina phoklaga ngazang khangasak hiwui vang nali ningshida mashot chigatda lei Jishu. Naming china tekhamatei khayui chingri kahai ngasāchingranu. Amen.